Pamiarsa, ngranjing sasih kaon ring Bali salami kalih rahina ungkuran, nampenin sabeh deres miwah angin baret sane ngawinang taru runtuh pamekas ring Badung. Silih tunggil taru runtuh kapanggih ring sisi lapangan Samudra Kuta. Kepala Pelaksana BPBD Kabupaten Badung, Bagus Nyoman Winata maosang, kawentenan taru runtuh miwah angin puting beliung kapanggih ring plekutus titik minakadi Kuta, Jimbaran, Petang miwah Abiansemal. Nanging kakantenang nenten wenten sane kaon utawi usak miwah krama padem. Paiketanipun raris digelis nampenin bencana inucap sakadi taru runtuh sane kapanggih ring sisi lapangan Samudra Kuta ngawinang kantos nglintangin tukad. Mangda nenten ngandegang toya ring tukad napi malih ring sasih kaon sakadi mangkin. Kahanan punika ngawinang kawentenan palinggih usak antuk selanturnyane kantun kabligbagan indik pamecikannyane. Kesehatan kan harus segera ditangani karena bila tidak ditangani kan akan menghambat alur air sungai. Kemudian kalau air sungainya besar, debit airnya besar, terutama di musim cuaca ekstrem ini kan itu kita khawatirnya akan menghambat air sungai, bisa menimbulkan luapan. Sehingga hal itu mendesak untuk segera ditangani. Sekarang ini kita menggunakan alat chainsaw dan alat potong manual. Jadi kita mencoba memangkas ranting-rantingnya dulu sebelum dilakukan pendorongan dengan alat berat. Sehingga nanti ketika didorong, kalau ranting-rantingnya masih ada, dia akan menghantam pinggir yang ada. Karenanya itu yang dipangkas dulu. Kemudian setelah itu selesai, baru alat beratnya turun, akan dilakukan pendorongan di bawah batang-batang pohon yang tumbang itu naik untuk kembali dipotong-potong. Kemudian selanjutnya akan dilakukan pembuangan ke tempat yang semestinya. Krama taler kaaptiang nincapang malih rasa waspada, santukan bencana sakadi puniki sida mamargi ring galah miwah genah sane nenten sida kajantenang. Krama mangda uning tur eling ring kawentenan saha kahanan wewidanganipun. Rajeg nglaksanayang gotong royong malarapan ngresikang palemahan miwah digelis nguningayang majeng instansi sane mapaiketan, yening kapanggih taru ageng sane madue potensi runtuh, mangda raris katebas. Made Risma, Bali TV.